ledenom okeanom i tim celim delom Rusije koji je orijentisan, znači daleko ka severu. Bez obzira na nekakve projektile koje se tu nalaze, niti mene to zanima, niti znam bilo šta o tome. I nekoj sad strateškoj, toj političkoj, odnosno geostrategiji, da se tako uzim, nisam imao pojma, naslov, ali dosta je jasno šta se tu zapravo dešava. Neću pričati više, mogu da kažem da sam uvijek imao vizije, da mi je to bilo važno, znači pre bilo kakvog kontakta sa bilo kakvim psihodelicima, narkoticima i takvim, čak i alkoholom možda, nosim piva, nemam pojma tim dečačkim mlađim nekim danima. Uvijek sam imao vizije, uvijek sam imao ideju da je vrlo važno to što se u tom stanju zabeleži. To bi nastajalo tako što bi prvi put imao viziju nečega, ne mogu da kažem čega se to stalno menjalo, ali nečega što bi pokrenulo, znači, ceo tekst ili celu pesmu. I to su bili u stvari, što bi nadrealisti rekli, neki ogledi automatskog pisanja, ako su nastale te celine. I nakon nekog vremena, nakon nekog proživljenog iskustva, koje mogu da saberem u reči gubitak, to gubitak svetlosti, srećom ne one baš suštinski, iskonski, koje svako od nas ima, jer inače ne bi bio ovde s vama, ne bi bio živ. Ali gubitak jednog određenog stanja i neke svesti dostignute različitim nekim meditacijama i tako vežbama, i da sad ne tupim o tome i da ne reklamiram ne znam kakve stvari. Kao posledica toga, znači proživljenih nekih stanja, nastala od ceo ova zbirka. To je zbirka pisana jedno više godine, znači da je neki svoj tok, neki svoj sled. Sad, ja ću pročitati dve pesme koje nemaju naslov, ali će biti jasno o čemu se radi, dakle. Vajgač. Ponovo mi se javlja ta planina krvi. Dolaze mi u san železna stada, konji zla, bajoneti, čelične volje ubica. Vajgač, zarobljen sred sibirskog leda. Daleko na severu Vajgač. Usta kazniona za duše valeti tamničene. Krvavi Vajgač, kupa ljudskih greha pred čijim imenom i bogovitem od straha. Vajgač, Vajgač, radio veze uspostavljene. Izašao sam iz kuće da kupim svežu ribu misleći na Vajgač. Vrelina me vraća nazad i krv je odljesci negdje u suncu. To se Vajgač prikazuje kao pretnja u daljini. Tako je stameno, tako jezivo, tako napušteno to mesto. Gde nema ničeg sred krvi, sem krvi duše i krvi. Vajgač. Krvava planina, poslednja kula stražara koja ovaj svet ubacio u betonske cipele, zalio težinom olova emanirajući smrt. Vajgač, Vajgač, Vajgač. To je jedna pesma. Sad na tu se direktno nadovezuje ova sledeća. Nema tu neke mnogo razlike u tematici. Na Vajgaču iza 7 oka leda, na Vajgaču iza 7 krvavih godina, na Vajgaču iza 7 godina gladnih krvi, na Vajgaču čovjek je ubijen i nestao bez traga, na Vajgaču večita je zima, na Vajgaču svakog dana čekamo na sopstveni pogled, na Vajgaču crvenom plamenom Vajgaču, koti se niko nasla paščad smrti, na Vajgaču miruju aveti i stanuje mlad mesec. Na Vajgaču zmije se hrane ledom stvarajući zmijarnike na sante. Na Vajgaču i led ključa od podvodnih vulkana. Na Vajgaču okovan leži za 7 mladaca. Na Vajgaču u gradu prodaju moj utrov. Na Vajgaču zečevi rastražu moje srce. Na Vajgaču prepodne slikam, a popodne vučem se u kugu usudaka dno okeana. Bodljikava žica reže mi prepone i mošnice. Na Vajgaču zloduh se upisuju moje mirotočive mošti da bi u njima zauvek usnuo. Na Vajgaču tegljači tankera imaju dušu. Na Vajgaču gnev vetra je uporan i silovit. Na Vajgaču proleće milosti donosi mirise žutog cveća. Na Vajgaču mladost se pretvara u strahovitu usamljenost. Na Vajgaču ideje čini bezizlazne. Na Vajgaču reči se kažu glasovi u noći. Na Vajgaču premeravamo osrednjost, ispalu kroz bušne čepove trenutaka.
Na Vajgaču vrelina crnih jama ispunjava nam utrov. Na Vajgaču vikinzi u košmarima dolaze po svoje brodove i trupu. Na Vajgaču ruski monasi se klanjaju mesnom šamanu i napasaju svoje stada iglasa lišenim pečurkama. Na Vajgaču trupova, na Vajgaču trupova, na Vajgaču postajemo zaleđeni čim naša noga stupi na tle ostrva. Tako se živi na Vajgaču, tako se umire na Vajgaču, tako se gleda nebo i voli vetar na Vajgaču, u kosmičkoj pustoši petalog prapočetaka na Vajgaču. Da. Dobro, ćeš ti sad. Pošto je ova, samo da ja znam, pošto je ova knjiga nastala, zapravo Romac je dao ideju Ivanu. Da, sam propustio da kažem.